أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fana sair añí Allar hañsé laanot gorá giyé dé cóitanottún basibálla. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorír añí Allar nam loi, zibá bicí rahmot wala, bicí rahmot goróya. قل أعوذ برب الفلق. Ai Muhammod, tuñí hoói do, fana sair añí raitor andároré fáçiyoré din neela de, fózor neela de Robor hañsé. من شر ما خلق. Kiyóttu fana saádde, yían kéyal goró. Hár ó cizor buraittún ziínoré Allaye foida goijjé. ومن شر غاسق إذا وقب. Ar raitor andáror buraittún zettór mazé andár sái zagói. ومن شر النفاثات في العقد. Ar girár mazé fú doiya walar buraittún, yáni girár mazé fú di jadu goré dé, jadu goróyar buraittún. ومن شر حاسد إذا حسد. Ar hásod goróyar buraittún, zettór mazé íba hásod goré.